Sanibonani bafethu lapho emakhaya. Good morning. Good morning. Good morning. Welcome in. Namkelekile bafethu lapho nikhona wherever you're watching us bafethu. Sithanda ukuthi sanibonani. Yesixhosa sesikonje sithini? Molweni apha emakhaya. Bhotani into zakuthi or bantwana bakho into zakuthi ni right. Molweni into zakuthi ni right. Enkosi ndihlele nosisi wami apha onifundisa isixhosa kaloku. So yeah, we like it like this. We love it like this. Yeah, 7 official languages. Uzasenza ntoni thina apha eMzantsi siziphethe zonke. Ndifuna ukuthi 12 official languages. Yeah. Oh, that was the English guy here. We've got a Ned in the studio. Guys, you're welcome. Yeah, very much welcome. So the podcast is the show that you're locked in, is the podcast that you're locked in. Thank you for choosing us. Thank you so much for choosing us, Bafethu. As we proceed, please don't forget to like, to subscribe, and hit the notification button. Continue to support us, guys. Continue to share our stories worldwide. Continue. I know we're international, so the guests that come in, they know who I baba famous nase America bayabazi, Donald Trump yobabukela, you know, Jinping lapha eChina, you know, sithine Russia nakhona, siyangena kunala singangeni khona. Ngani nesipoko. Ngobuthaka endibala ntoni. Mzansi isabe ngesipoko we become international. Siyabonga bafethu. It'll all thanks to you guys. Thank you so much for supporting the show. We really appreciate it. Please don't go anywhere. Kasi bawusisi wami usiphathele ntoni. Mola sesekonjani? Usekhona njani? All right. Awusemhle sana man. Hayi ndiyabulela. Yeah, ketani. Isegazini. Okay, I like that. Sisongo right God. Ndi-right tata wena. Nam ndi-right sisi ndiyabulela uba ufikile. Sisom khawusiqalele uyazi njani nina ntseke Soweto podcast? Hayi andithi ngefowuni. Ngefowuni. Ndiyabona ku-YouTube. Nami ndithanda ndizijongelela kumamela izitori zabantu. Ewe. Yeah, then ndangena kuyo ke. Kakhula ndiyimember phaa. Did you hear that? She's one of you guys. So what's a guy family yethu kaloku bafethu. No, we like it that way. So you saw the story that was similar to your case. Yeah, esalo sisulu bekethetha ngomamakhe wokutshona but ebanakekela. Okay. Yeah, I think it's similar to that. Uzi. Yeah. I think she's talking Uzi. Yeah. Similar to that. Yeah. Yes. But mine it's a dead. Utatam. Really? Okay. Sisi, let us get to know you better. Siqalele igama nefani yakho nokuba uphila phi, uphila nabo bani, uphila ngumntana onjani? Alright. Mina ndingumthandazo foto. Ndiphuma eVaal Vanderbilt Park. Okay. It's Rela Boipatong. Ndizalwa ngumamam notatam. Koko to see two. Okay. I'm the firstborn, kune last. Yeah. Ukhula ngumntana onjani? Khula mna since ndithetha kakhulu I could say, but yazi umuntu uma usokhula ndithi siyajola sisinenhloni. Hayi. Yeah, sorry bafethu, sorry. Okay, so editor lo cut. Yeah, ke mamfoto. Awunathi ngitsheli ngathi ungayifaki leyo part. Ayamhlaza, sorry guys. Andithi ukukhula so yabona so kwazi ubana nenhloni yabo. Yeah, ke mama. But since ndingumntana ke uthetha kakhulu vele. Yeah, since nje but ukusokolisa mna mama mna yazi. Mntana right man. Nandishapo. Kha since ndiphapha man. Yabona ukuza ndikhula since ndiphapha ndithetha kakhulu. So nomntana mnayo njalo uyaphapha over nje. So ndiyabona ukuthi akafani nami personality. Yeah. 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 Okay, mamfoto kaziya ke leso. Zelungisa ngenye imini. Siwe ke kanye. Sisom kasixelele ifamily ba wena ngokuhlanje sivakashele uzosixelela ntoni? Okay. Ndizothetha ngotata Mbantu. My hero. Nice one. Indaba iqale 2020. Yeah, utata mutshone in 2020 September. Tshone nge-7, samngcwaba nge-12. Okay, indaba iqala apha.
bendisase umdlezana bengikabuzala. Okay. Yeah. So umntanami ndisho bekena I think boma 10 days. Yeah, bekena 10 days. Okay, ke utatami yaqala apha ke. Shapo sihleli weekend vele bongasumntu uthanda ukuphuma ebumnandini hayi bekehlala endlini. Shapo that weekend ngumuntu ophumayo yabo futhi uqala Saturday makaphuma umntanami unkanyisi umntanami bekelele ebhedini so bendi busy endlini ndisaklina nyana. So ummangalele so like into engenza boma 2 hours yabona umjongile. So really? Yeah, like ummangalele umjongile like so thina endlini besimbiza tata. Ndithi tata ummangalela umntana nje namhlanje khozakalani nyekele kancane umZulu yena. So endlini besithethe languages eziyi-2 manithetha sorry nomama mthethe isiXhosa manithetha notata mthethe isiZulu. Okay. So unomthandazo ligama lakhabo mama Sibongile igama lakhabo tatam. Okay. So ndiyaswitcha yabo. Yes. So ndiyambuza ndithi so ummangalela umntana nje asibongile angithi ngisambhekile. Hawu ndithene wena kusuka nini so uyakamba ntombi wena kusuka nini so usela namhlanje ngifuna ukuya nje ngengibona abantu. Okay sharp vela ahambi abuye obviously exen kokusa abuye come Sunday bekungu-mechanic bekelungisa izimoto. So kunomnye sisefront opposite yethu uyamkhwaza ke class bengicela uzonilungiselela imoto yami yabo andazi uthi uyaphuma imoto yastaka so besi2 on Sunday. Waphuma ke makaphuma ndiyabona ungena phansi kwemoto. Hawu mzuzwana sindiva irasi estradeni. Yo andiboni yabo. And then I'm like hey bo utata muslo ndiyaphuma. Maniphuma nguye vele estradeni uyathithiza ndiyamlanda singena endlini. Yini andiboni ngibona ubumnyama ngibona ubured yabo. Hayi mzuzwana futhi kunento emqolo kune something in ndimupha amapilisi ndimupha amanzi usharp hayi sinisharp so bekenza ama-overall bekavasa ama-overall ndithi ithanda ukuvasela yabona because wena uthi awukho sharp ithanda ukuvasela izi-overall and then sasifake emtshinini sizidrayinde ezi-aneki hazekele ngizozenza. Hayi okay sharp azenza athi sekasharp akasabuyela ngaphayana. Useyabona ke but akasabuyela ngapha kusisilindini emotweni. Right ayenza vele ezi-overall afake emtshinini zidraya sizi-onika sihlala vele bakathanda ukupheka umuntu wesoul thanda umamela nesoul. Hayi so kuhlelwe endlini si2 yabo. Okay makabuye ukuvasa ezi-overall ndithi kuya ngicela undibambele unkanyezi ndiyeza mara manje ndimnika umntana isandla zakhe siyabanda po and then I'm thinking maybe uvele ukuyobamba amanzi izandla ziyabanda ndilande ibhayi ndithe itata wena uzokukhuthuza umntana ngesandla ezibanda nje yabo ndithatha ibhayi ndithi umntana ndiyamnika ndiphumela ngaphandle ndenza into endiyenzayo ndiyabuya mandibuya vele akasafuna unika umntana hayi ndiyaqhubeka ndiyapheka. Sharp uyaqala apha intetho mina Sibongile mangishonile angifuni umuntu phezu kwami and nami angifuni niyongibeka phezu komuntu uyabona like intetho nyana yabo. Vele yena ngumuntu wezijoke uthetha kakhulu ndiyabona le okay ndithi hayi ndithi uzosixelela uzothulile musi siyabeka siyavala yabo ndenza ngamabomu ndifuna mana aqhubeka athe ndithi uzosixelela hey siyakubeka pha siyaqhumatha siyahamba thina and mina mangishonile ninganyise ekhaya kokwa kuseMpumalanga. Mina mangishona ninganyise ekhaya engathi singanamali okuya khona manje then masengishonile nizoza njani nizongibona ndithi yapho uthethi nyana asibeka apha eVanderbilt siyakunqoba nje apha eVanderbilt yabo. So ndiyenza ngamabombu kumuntu wezijoke and ithanda kumtrigger ukuthi athethe more. And mina mangishonile ngo8 ngizokokota la enongivulele ndithi yabona sesithethe into ezinjani ngoku. So ndimjonge ebusweni utone amehlo neslevu siya yabo siyathuthumela ndiyabona ukuthi ndithi serious ndithi into ngoku waba serious way mina ngizokokota ngo8 and mangikwatile ngizoza ngenyama ndithi yabo so 32 ezinje nasizithandi yabo. Hayi sigqitha apho ke vele alali so since wale mali emsebenzini 2000 abelwa imoto andithi mechanic abelwa imoto so bekene stitch esirounda inhloko so bekafake izenki enhlokweni. So lento leyo ukuthi estradeni akhwaze ayenzeni ngathi imvusele inhloko yabona lokafakana nomnqwazi inyagodola manyagodola uthi ugodola inhloko ndithi ndizakuphana izipilisi ndimupha amapilisi futhi ngipha amapilisi sela amapilisi. Do you know ukuthi ebusuku masilele ugqibe ibox le alcohol within one night
elokuyavuka alokathi aselipilisi alokavuka aselipilisi alokavuka. So usually last year yami esikolweni bendisabhala ama-exam, so usually bekungumuntu endivusa ekuseni, sibongile ngivuka ngibekela amanzi yabo into ezinjalo. That day Monday akandivusanga, Monday akazange azondivusa, akandibekelanga amanzi, ngumuntu nje othi waphuma wahamba. Ebusuku manje uzolala ndiphuphe ngathi uvele half, so ngedonga sibongile mina sengiyahamba ngathi ndithi okay sharp bye bye yabo. Sunday kuzavuka ku Monday, mama makambonanga nama ndimbona like akunamuntu ombonile ekuseni, uvasile nje chup waphuma wahamba. Hayi okay it's fine, futhi mandivuka ndithi ndizombamba makabuye emsebenzini, akandivusanga sharp because besingaba cause ndizombamba, akandivusanga sharp. Hayi sharp ugqitha vele hamba emsebenzini. How esikolweni ifoni yami yakhala vele masibhala ama-exam ngithi ucima ifoni, mani like ifoni kunama miss call. Hayibo okay ndibuyela kwenzakala ndifumana i-miss call, mina I'm thinking umntana unkanyezi umntana, I'm thinking umntana. Besithi wena usabuyi na esikolweni, ngithi amusiniyazi bendiyobhala bantu buyijani nitsho ukuthini. Besithi nje ukhawuleze kunento enzakalayo, into enzakalayo. Hey ingqondo yami seyacinga ukuthi hey umntanami, what if nditshonelwe ngumntana yabo. Immediately sendixelela abakhozi bami, futhi besihlele yamampela sidla ama-chips. Immediately ngixelela abakhozi bami ukuthi hey natlametse ke tsamaye ke hayi, like I need to rush home. Baka haona baby daddy yami yandifonela, Thando ha o kata uthowa taxi unjwetse o tlo ke tlo lata. Hayibo usonilata suka nini unilata. Umkhozi wami mkhotsi ke ke o rata ka phelo ka kaofela. Hey ndithi umntana mutshonile lapha, balekele ekhaya nale taxi islow, ngathi ngahlika ndayiphusha noma ndabaleka izangithola phambili yazi songxamile. Hayi vele hlika itaxi, vele mandihlika itaxi andimxeleli lokhu nje inhlonilata ntoni, ndiza vele sendibaleka ndiye ekhaya. Mandithi igate ivuleke, like we know ukuthi mama sibona abantu bangomama baxakathise apha nalapha, otata ijasi we know ukuthi haya umncwabo. Mandithi kubhizi ejartini, kubhizi ebathu. Hayi ndiyathuka ngoku ndiyangena, mandingena so kokwethu kitchen and then kune passage yokugqithela ngase dining room. So ndima apha kule passage andithi yazi umthetho mele upholise izinyawo uphume abantwana abaninzi umntana usasemncinci in. Okay ndima impassage, so siswami umphethe so ndithi sisononi uthi ndithi count umthi besomntana yaphapha yakhala, ndithi why sharp. Hayi ngqondo yabuye ukuthi utata immediately sendiyakhala bakandixeleli nix. Sendiyakhala mandithe ekamreni ndibona i-paper bag ye-food lovers inama overall. Hayi bandixelela after hayi utata kho ushile bathi uwile emsebenzini nje waziwela nje yabakuphelile. Hawu okay hayi nesharp sifonela bani ugogo wami imamakhe, so nomamakhe ke uyaxelela ukuthi hey uClass utshonile in athi makaze ngapha. Angifuni uzomnqabela ngapha, mina bonke abantwana bami ngibangcwabela ngapha. Ndithi uthi akafuna uza ngapho. Usibongile wena uyazi ngoba umncane yabo, yabe ifight nje emngcwabeni ifight, azange aze. Yaba siyafonela emoshara ugogo amfuna uba isidumbu, hey umfirifiri nje omninzi sharp angcwatshwa. Andithi Saturday la athi ngcwabele khona eVanderbilt singcwabele ekhaya sharp angcwatshwa. Akangcwatshwa khona Saturday around 8 sihlela ndithi yazi family mayiseyiphutha seyahamba, senisheka ne-reality ngokuthi yo akasekho. Hayi sihleli vele ngo-8 kayi-2 then umoya obandayo, sisiva umoya obandayo yo ndaphambana ndava umoya lo plus yandazi ndiboyi, ndava umoya lo undibetha ngapha emqolo yo ndaphaka mama Victor ndithi yo utata uthi uzoza ngo-8 and wayaza kum. Yabo sendiyaphakama ndiyakumama vele umoya vele kuyabanda endlini kuyabanda umzuzwana. Hayi i-atmosphere seyisharp. Hawu umama mina umthandazo uthini, ndithi utata uzowathi yena makatshonile ngo-8 uzoza and mina ndimvulele and makakwatilini uzoza ngenyama. Hayi nomthatha uClass uClass angeke. Hayi sharp eyokuqala Saturday sigqiba ukumbeka ndithi khona Saturday uzile ngo-8 the next day futhi same day, the next day futhi ngo-8 uyakokota futhi. Ndithi nansi indoda yakho yayibona ke ngokuqalile immediately futhi umoya obandayo futhi vele siyagodola yabo, after nokho siyagodola yagqitha ebusuku
ebusuku salala so sine toilet endlini so ndiyaphuma ngekamore ndiye toilet i-TV layitile bekethanda ukujongelela ama-Nigeria i-TV layitile kudlala ama-Nigeria manje ogqitha xa kwe-TV yacima ndiye toilet ndiyathuka ndithi yazicima i-TV plus nam ndisaba izibhuku ndisaba ubona into zasebusuku ndithi kapho ndithi mhlawumbe ndim bathu vele ndiyaflasha ndiflasha sendithe iflash sindikhanyise phaa kulaa sofa ndithi flasha baka ndiyangena ekamreni ndisalayita le nto ndithi maka kunanix ngena ekamreni ndiyalala akusalaleki sendifuna umamela le TV ukuthi izolayita futhi na TV nix sharp the next day futhi TV yalayita ma-Nigeria this time ubonwa ngumamam iyazilayita umama makavula umnyango azogqitha i-TV yacima uthi kum so umama uboya ufana nami nomthandazo ume epasejini nomthandazo ya serasi so uboya ufana nami uyangikhwazi nomthandazo ndiyaphuma i-TV yazi bezilayitile ndithi uxela ndithi izolo that le TV yazilayita nomthandazo yatsho nguklasi ndithandazi makena uthi uzoza ndazi hayi isihlukana athi hayi masithandazeni umama undithemba ngayo yonke into mangathi kuyashiftwa endlini uthanda ukuthi mina ndinamandla kaSathane mangathi kuyashiftwa endlini nomthana izoshiftela udrobo ewathi kuthembe nomthanasi istofu nomthana istofu asisebenzi nene so utatambe kayenzani makakho kwabo eMpumalanga sine 4 plate so nini ike yangalight so bekathi nikusibongile ifoni andlele sibongile jikisa istofu khipha ndithi yabona khona la insimbi o into yabona kuyistofu se4 plate ngasemva okay athi khipha into le ndikho beka kunentambo eshile ndithi athi cima uma nisisho ucima kunentambo eshile khipha intambo lo uveze enye ndiyayenza nami ndikhupha lechileyo ndiyaqeqebula la nto kuvela intambo ndiyafaka pha ndiyaskrufela stofu selight kuyaphekwa so mama msisa bodi tole sokumlibe nomthana nathi ngokuneketi ndithi ndikumakhenika mosokulendlu ngathi kuyathi nomthana so-50 bed awubathungu ndithi sharp uyagqitha mayigqitha umama okay amaxesha agqitha umama obviously athi yena umncinci igazi lakhe liyabaleka what uzifumanela untatenyana ngapha ngaphandle what andithi ixesha limkile athi yena usasemncinci okay sharp how old is she mama una 56 athi mara yena usasemncinci athi igazi lemzani liyabaleka so okay so uthi yena igazi lakhe liyabaleka so mna ndizathi umzali makathonga what does that mean utsho ukuthi uyayibona kudlu sasekhona uyabona uyatsho ukuthi ndisasekhona mna mntana andika-menopause yebo okay lo mncinci lo unenhliziyo embi lo mncinci lo akana le nto endinayo so mama uzana lo tata ke ufuna usasa lo tata so immediately nam ndiyakwati ukuthi why umzisa endlini andithi ndingadibana lesitrateni yebo because I feel like kusase and early it's after unyaka mara kusase early so lo akakhona ukupretenda mna tate andithi umuntu omdala akusamelanga so uthi sebathi nomthana so uthi so ukwade la mina ndithi manje papa likhaya and then makahamba uzamshawutela endlini ukuthi hawu wena elinje yebo lona kana xesha lopretenda seke nje lo tata makafika did you mna ndimopretenda aye papa yathi ndimopretenda hayi sharp igreat umama mozana lo tata makangena endlini makaphuma isihlangu sikhawukile it's either makafake isendleli ikhathiwe makathinyawo isendleli iyaflipa yenza kanje ubona mangala kokuqala and masijonga isihlangu sikhathiwe mani yabona ngathi umuntu oze ngesigere ezizihlangu okay lo tata man uthi uyaphakama man and uNhlanhla yazibeka yenzani bekangamuphi chance nomama lo tata makafika hlala uNhlanhla naye yahla mina ndimoza chief ntathu umntana ndithi ndiye ekamreni uNhlanhla naye uhleli aka-shift nix ndisho ukuthi ndifuna uva abathetha ngantoni aka-shift nix aka-shifteli lo tata tu hayi lo tata uyaphakama isihlangu sikhathiwe esokuqala esendlini
mama athi wahlala yona ilijwalo utata lo nkatla liseta sejema sharp hayi sinomntana userious or uzolo ndithethe inyani as joke la mamela ndithethe inyani njengomuntu ofayo sharp so nambe beke nokwenza lento ku baby daddy yamakazela azobona umntana so baby daddy yamthanda i-clap ngabona ipushile ezifaka umuntu waza ngesinye isiyelo uzobona umntana ke naye iqhu makathi uyaphakamisa inyawo qhu ndithi asidiswa watla kaseta sewusilijwalo namdithi watla kaseta sewu thanda ukatla seta sejema hayi sharp igqithi enipushini futhi iqhu yakhatha yazi wagqibela sekathi akusatla yini ngwana utlamtlisa yesu ake batla ubona ngwana since from the baby daddy yamaka sangeni kokuthi ukuthi baba khathalete nalo tata wahlukana nomama wathi why ke khathola dieta akafake iteki isoli yabona iteki apha empumulweni mongo isoli le ithe yo yazi into kwabo into mayihebula ngathi uyayisusa kanje ile soli ithe makahamba yo yazi into utata mshem nalapha lele khona sharp so there was this one time endlini kungananiksi yazi amalanga lawo ukuthi endlini bampunga akunakiwa wena mgubo like kumpunga nje asihleli mama muthi hayi ndine 20 rand sizathenga nge 20 rand ethi yo sathenga nge 20 rand yazi nanoma sovula ifridge ku ieye namanzi uyathi ukuthi tjo kuyanyiwa sizathenga nge 20 rand sisathengani yo masingeni sonke once sisayenza njani sharp kuthenga isonke khole bedini salala aman ifridge ndivile ifridge kwabona ifridge yeraba mawuyivula futhi andithi futhi Davi fridge iyavuleka hayi andicingi nix iyavaleka iraka iyavaleka ene makazivala uzivala ngeshort vup yabo uvulenge ngeshort yonke into ngeshort umama mandazi maybe this is stara sakhe shem akanikwazi ngokuyanifone mthawe ivala into ndithi kuphume mina ngoku ndiyojonga mina ndithi wena phuma wena njengomama omzindam ndizokusheke nomthakroba uyandifonela kroba nomtalento uyayibona lento ndithi masiphume sithu nam ndiyasaba nomthana phuma kuqala enikamera zethu ziso next door iminyango yethu mele makavula ndithi ndizomva makavula umnyango kunanoma eshukume ebhedini ndizomva ufuna kushukume mina kuqala ndiyaphuma kuqala ndithi uphuma wena nam ndizoza nomtha sokwesistrike lo mncinci ndithi usile avumbuke vum avula umnyango akuna nix phumana kuna nix ndithi bona lona siphaphela yazi siphume vele iraka vele lena kwabona umnyango mawubethanisa plaza iraka yeplanka iyavuleka iyavaleka zivulekile nje yabo nje like yo okay shop mama athi mina ndicinga siyecaweni mama mthande ngicawe ngasesibukeni bathi umpobole yabona abazalwane ubona icawe zabazalwane so utata lo andimthandi mina umama mbekathanda kunithumela kula cawe every Wednesday umthe iyacaweni uze nikiwa uyayibona so this one time umfundisi lo manje fika pha athi uqale wathi ndikopa litlise divasi lapha sewuditabule dilizwalo kadibathi ndilutata usapha ivasi lapha zethu sivasangazo ndangayi makusha amavasi lapha ndangayicaweni ithi masendiye sekathi lishave liditlise dilizwalo data asoze alotata umdaka lo usabi kala uthi ufuna ivasi lapha ngoku sekefuna sishave riditlise that azinki ndicela mama mdithi andisayi mina kula cawe yakho sisinomntana mana ungatshala wena andithi ndiniva ukuthi niyazi ukuthi umfundisi uzongena njani estorini no sikuzwile lo kasali uthi utheni ufuna amavasi lapha okay sizwile sizwa ufuna ntoni yoshaver athi sishave sisifake eplastikini sizise ecaweni ndangayi lapha konke apho kunenwele nje mara besides apha nonke sontweni sithi nje sithi sizithatha sithi eplastikini sonikala tata ndathi mina ngeke azange ndayecaweni that day nale vasi lapha azange ndaye ndiyamxelela ndithi mina ndisayi kule cawe yakho Tshepiso would tell us more about this uzositshela ukuthi hadebe ngiyazi kunzini lo mfundisi kuthi why efuna izivasi lapha ndiyamkela ndithi andisayi mina kula cawe yakho okay sathi sijongile TV yavela kula show leya na andiyipromote ni
lesho uleve zabafundisi Fake pastors. ke wavela pha kuthiwe unkile nowa ayikenya ka udropo that jonga uzobona umfundisi wakho uthi usifuna izivasi lapha kubi emhlabeni kubi phendi abantu bazamali kubi right tatam okay bendiphi konje pha ezrakeni uvula izraka sharp hayi ke ixesha lahamba umama wafuna ukuthi ngoku lo tata azoyenza bedislap apha bediheyisi Which one? endlini lo wakhe lo Tata umfundisi. lo wakhe ufuna ngoku azolala azolala apha endlini ngoku eli alipretendi ene umama mulala nalo mna nilala nomntana ekamreni alipretendi nam ndiyanyonya ndithi hayi man kwabona umuntu omdala uyayibona no angeke ndithethe but soyayicinga uyayibona ukuthi hayi nam ndiyanyonya ndithi hayi man hayi sharp yalalo Just the thought of it. I'm thinking andifuni nova futhi yi-next door ndinyonye njani ndithi hey man hey Yuck. It's a yuck moment. nyele nam ndithi hey Bazali bethu. hey Siyanicela. Sicela nisizwele. ndithine ke njani hayi nesharp lo tata hayi kakuhle kuyalalwa ke ebusuku lona omncinci akapretende akathi mna manje ndiyasmayile nje hayi sharp igqithi kuyalalwa ukulelwa ebusuku ndivela tata khwaza yo ndithi batho yo mama uyanithemba hle andazi yazi ukuthi ndizwenzani I was waiting for that. nomthandalo tata lo khwaza yo kuhle mntu ambetsamo yo betsa asazi umuntu kai yazi ntoni shem kuhle mntu ambetsamo hawu ubetsamo mna ndifuna uunderstanda ndithi ndaba kai man umoni kai Neletsamo lo. ubetsamo utata uthukile ujolukile uthukile yo ngoku nathi siyaxakeka umuntu ubetsamo mna ndiyambuza papa umuboni kai ngwaneso umubona mntu onjapile mona mani ke utlwile ukova umntu anyathelela into ukuthi mamela undibethile lo mntu ndivile thina safuna ukubuza si-understand yo azange kwalalwa la tata yaba ekuseni first thing akavasanga nomvasa waya akavasanga nomvasa gone ndivantini gone wahamba la tata okay so yaba ke umama akusana mvakashi nathi asisana bavakashi uyabona nje ukuthi tatam nje yaba nje uvale ukuvala nami baby daddy ayisezi kuje sokunyuka mna hey yazi ntoni kuthi nje yaba kuvalekile tsi uthe usibeka phi stand still yeah yaba ku stand still kuthe nje kuthi valekile hayi sharp ixesha laya okay ke ixesha laya this one time ugokwami uyafona ugokwami makafona uthi yazi Sibongile ngiphupha babakho engathi bamsebenzisa ndithi ngathi bamsebenzisa uthi ndithi bamsebenzisa njani athi yazi ngifuna ningenzeleni ngifuna ngabo 12 after 12 ninyele emathuneni nimele kude nethona if nimbona ehleli next to igrave yakhe uyasebenzisa uthi ngubani oza emathuneni after 12 uthi after 12 yanini ekuzeni kukuze ndithi azingi asaze ndiyenze lo nto ndithi after 12 ya makahlezi ngapha kwethuna lakhe bamsebenzise ndithi In the afternoon. uthi after 12 like AM. see after 12 and then if sizomfumana ehleli ngapha kwenqwaba uyasebenziswa ndathi mna ngeke ngamxelela ndathi wena nyuka uzoyenza wena mna ngeke sharp yaba ngoku uyazi ingqondo kuthi why bathi uyasebenziswa so mara ndayikholwa because this time bekeseza ngomoya like ungekho sharp uyabona no baby like bekeselwa nje bekeselwa
So ndithi hayi ndixelela umama ndithi ugogo so umama nogogo mandithi yazi mama zala magodi indaba zabo ndithi ugogo uthi utata bamsebenzisa yabona unhlanhla uthi hayi bamsebenzisa ndithi nama bamsebenzisa so kokwethu sinengqondo ezithambileyo yabo like sisilula ukusensa something ukubamba yeah so ndalala ebusuku manilala ndiphuphe ngathi utata uyeza but ngathi ndibopha imitya so kune speakers ngathi ndibopha imitya mandithi ndiyaphakamisa uthi kum ungaphakama ungangibheki ngasebusweni uthi ndingamjonge ebusweni sibongela ungangibheki ngasebusweni ubolile hayi uyabona ene like nam manivuke ekuseni ndiyahleka ndithi athi unomthandazo ndilapha ndifuna ujonge esipilini ndifuna ubona ukuthi ubole njani so ndifuna uba like ndifuna like ekuthani like kwabona umuntu makathi unganjongi ma ufuna ukumjonga umba yeah so nambe ndifuna ukwenza njalo ndifuna ubona esipilini ukuthi uthi ubolile uyabona sibongile ngithi ungangibheki ngibolile ebusweni but manje ngijongisa izinyawo lakhe lingaka ufake i-short pen yejini emakanta uyabona ephupheni hayi ndivuke ekuseni ndixelela umama ndithi yazi ndiphupha utata ndithi kapho ndicinge le nto kagogo ukuthi uthi uyasebenziswa or something andisayazi kanti hayi vele yavelelwa ke umama wathi hayi yazi into nami ndicinga si-consult because le nto ayisekho sharp phela endlini masihleli phela mna weekend ndihlala ndihleli ndiphuma sometimes yabo so this time waza ke wanifumana ndinonkanyiza endlini sihleli futhi bonganazi bani kwi-load shedding sihleli asihleli ndiyeva umoya utshisayo man ndiyeva ukuthi yo ndiyajuluka ndiyatsha and then I know tata mi wandixela ukuthi mawuva umoya utshisayo umoya omdaka umoya obandayo ngapha phantsi baza kantle ngomoya orayight ndiva umoya otshisayo sendicinge utata mi wathi umoya otshisayo into ezimdaka so sivale umnyango wekamera nomntana sizivalele ngapha silayite ikhendlela kule kamera le yam do you know ihandle ize yavuleka nje umnyango waphusheka ngeshoto nje vu immediately umnyango mawuphusheka kuyemva umoya otshisayo wandithi vu ngespeed ndathatha iBhayibhile andikwazanga nokucinga thatha iBhayibhile ndayilahlela ekitchen futhi ndithi yo ndizophuma njani lento umoya ndithatha umntana ndaphuma kokothi bandifumene ndibamele ngaphandle because I'm like gogo ngubani uvulana nezihandle zeminyango uvula umnyango ndilahlela iBhayibhile ekitchen ndiyaphumela ndathatha umntana ndaphumela ngapha mama mthandazo ngaba nomntana enqeleni nje ndithi yo umnyango uyazivula wena siguqa uyasaba ndithi ndisesenza nesibuku mna yo ndithi undifumene ndibamba umntana nje ngaphandle simele ngaphandle asingene endlini vele umama uthi hayi masishiseni impepha mhlambe umoya omdaka shisa impepha sivala amehlo siguqile phaya man ndideva ukuthi kunekhoshoshi nyana apha ngapha cankwam ndivula amehlo ndithi mna ndithandaza ndivula amehlo ndifuna ubona le nto ikhoshoshi ngapha umama mke kuyathandaza hey wathi mina ndivula amehlo hey wathi kuyathandaza hey wathi amen unhlanhla uthi yazi kunomuntu bekandibamba inyawo and then I'm thinking mabe ndivala amehlo ndive ikhoshoshi apha khoshoshi okay hayi vele ke saye emntwini mama ngothi hayi lento seyiserious le saye emntwini asifike emntwini vele sifike emntwini sabuza vele umama lwasixela ukuthi akalalanga lo muntu uyasebenziswa usebenziswa ngumamakhe wesiphathi yabo mamakhe nguye umuntu obhizi ngayo umsebenzisayo awu and ngoku umsebenzisela ukuthi makafika ukuthi alwe you know angasazi ngomoya right lo ukuthi uzosinakekela uyalwa hayi mayivelele umama lo yasixelela ukuthi kuze atshone lo tata utshone so andithi mina bendimithi so manje mithi ndipepe umntana I think bendilanda 11 months ndikhetha umntana not mine ndijampe ne10 ndiya ku11 isusam siphezulu singayi phansi andithi bathi mele siye phansi esambe siphezulu ndixele mabe ndiyofumana umntana bokunento eshukuma apha esiswini ize inyuke nje ndive ukuthi lo mntana ndizomgabha ukwafuna ukugabha umntana so benimane ndigwinyamathi kaninzi ngigwinyamathi usister uyabazi futhi public baza kudelela bakubizana ngegama lesilungu ekinesi jwalekini
Ke ndithi kuyicricket uhlala. Uniphenye into esilver, isikenyana esilver usilahlela nje. Nam ndizenza uqaphela ngapha. Nam ndasikhaba ndasibuyisela emva. Ngubani uzosebenzisa into leyo? Nam ndasikhaba ndasibuyisela emva. So umama lo uyiqala from kwi-pregnancy. Ukuthi okay ugogo amvele yena siyazi ukuthi vele yena akalali shem yazi. Uyazi uyabona uyazihambela yena shem. Ukhwela isonka njengo uyabona. Akalali shem yena akalali. Siyazazela vele. So there was this one time ke Deepa Kabutatam. I didn't know Dimiti. I think it was 2019 December. Ne? And that's Dimiti. So ugogo makapokile uthanda ukwenza ikansi ngeplastic yabona athunga iplastic. So that day ndithi ibeke ngapha ngaseqaleni lami. Ngathi bendazi ukuthi kunento enzoyibona. Ndithi ungalandlali ngale andlale ngapha so epetini ndim ngonhlanhla ngoyi silala si3 yena ujonga ngasezinyaweni thina sijonga ngapha. So that imvula yanetha nezulu yabo ndiphethwe umkhamo so senze isikikinyana yasazi isikiki sabogogo sihlalisana kamandi bakhatha neti phayana babekile phayana ndifuna ukuya pha ndideva ukuthi ndiphethwe umkhamo mara ithi manje ndihlika ndithi andithi zona sihlabi andithi sivalekile basikhatha net apha uhlala kamandi awunqamela usuka yasasihlabile si uyabhora yazi ngicela sikhathini guys yazi nomthandazo akekho serious ay okay so ndifuna uya phaya ne ndithe inyawo phansi ilightning yabetha mayibethe festereni nansi lento ndibona imfene ayisana boya uboya sobuya baleka iyenze njeni ijonge ngasefestereni yenze njeni izandla ndithi hey andibona ngakahle ndiyalimelela izulu futhi libethe ngizobona lento libethe futhi izulu ndisabona into eyi1 ndizenda ngusinyawo lami slow plus is plastic ezibakegqiba uzenza slow sindiziqomatha ndithandaze ndazi ndazumeka since ndithandaza ayina mara mandithe ebhedini ndimfuna ndithi mara umuntu makalele ezinyaweni mele mawuthi inyawo umve andithi akekho mara lokathi ekamereni ukhona ndithi inyawo lami liyaslide lize libethe unhlanhla kanje ndithi mara lokathi ekamereni ndithi wantu hayi Ndoku ndithukile lento ndiyibonileyo. Ndicela unhlanhla ndisiyo ndibona imfene. Unhlanhla thina ndiyibonile. So no asahlale sesifuna uhamba. Yabona sesifuna utatam utata leyo sithina sifuna uhamba. So ingondo yabuya utata makafika kokwabo. Beka makafika nje sifika uthikiwe likhofa phezu kwendlu. Awuzotshisa zimpepha. Kuzolalwa. Akahamba kubi kubed. Ndithi kunhlanhla masifuna utata thina sifuna uhamba ngoko akusahlaliseki tu and yaba ndinehlaba lindibetha li-straight elisharp kanti ndinithandaza lo gogo undibonile so ugogo wami bekafuna uthatha umntanami amphele into yakhe lemfene yakhe so ingathi bebevumelene notatam ukuthi siyamthatha lo mntana ngathi bebenza yabona into yefamily samsam into yefamily yebo ngathi bebevumelene ukuthi sizothatha lo mntana endeni lona uzoqinqa ukuthi lo mntana ugqithile kanti lo mntana simnikeze lemfene so because beke sebonde nomntana utatam hence mabe ndithi kuwe Saturday beke mtonela amehlo for 2 hours so because beke sebonde nomntana ithela nto mayifika wayala wanqamela ukuthi ithathe yena ndanomntana because beke sebonde naye hence makafike emsebenzi ufikile emsebenzini wabamba isikrufu and then uyabaqulekile kuphelile ngani lamamuthi lamfene beyifuna lo mntana andithi bamthembise lo mntana so lona sekethanda lo mntana sekebonde naye akasafuni uthi ngcono uthathe mina ke once hence ugogo wami bekathi ufuna isidumbu ngapha kwelicala uyayibona so lo mama uyiqala emva uza nayo kahle so now I understand ukuthi okay mabe sibona into ethize uyabona because nini makuphakwa nje izitya nje kuphakwa kuzitya eziboma yi7 uyabona and then sithathe zethu siyohlala ngale sojongelela iTV makuvasa izitya ezazitya nazo zimdaka sivasa singabantwana so mayiseyivelela
ucalculate yonke laa nto uyadibanisa ukuthi nantontoni ini uyayibona so ziyadibana because now there's clarity. Okay, sibuza lo mama ukuthi so simlalisa njani ke lo mntu njengoba sekeza ekwatile so uyabona uthi umama ke nguye umuntu ombambileyo sithi okay umama ke uzile emngcwabeni Saturday wahamba early umhlaba wakhe ufumane njani siyacinga maybe family imkhelo umhlaba yahamba yaya leni. Okay, fast forward le ndlu besihlala kuyo ke bokuyikhazini katatam so umama ke bekapha utatam indlu ngomlomo like there was nothing ebhalwe phansi sharp. Umama lo watshona makatshona umntana ke wasikhupha ke endlini sayohlala eTsirela no sihlala eTsirela besihlala eThepiso Sharpeville so no sihlala eTsirela khabo mama. So umama wase next door uhlala and WhatsApp every day moya wa ntate wa hao ikare wa Nigeria mna ndithi ikare wa Nigeria batho ba dulang ka moo ha ba dule abuti class wa Zula ka moo ndithi bambone njani ukuthi abuti class wa Zula ka moo ndithi wa Zula jwang batho nna ke re o botse o se mo re kapola ya long ka moo bua hae batho ha tlo sia mo abuti class wa Zula ka mona ene ke bodyguard o dula emigating ba mmona njani ukuthi udula emigating ayisukuthi naye bekefuna ukuyozama uyayibona bathi la tata lo thenge ilandlo makavulela like ipompo alungisa ipompo the next day amanzi agcwele futhi ulungisa ipompo then amanzi itoilet ziyamosha bathi akunamuntu ohlala apha kulandlo so inikuzobathi umoya wantathu ikare wa dipukutsana tsama Nigeria ntathu wa khobala in I'm like tata mbantu kokuseke botshela into ezingekho ipompo ezizivelayo nje sokuthi umoya wantathu tonton hayi ndixelela umama hayi usisilwana eNewsdoor uthi so hayi bahlanyabo vele bathakatha in okay sharp. So tata nje umoya wakhe uze watshintsha nje like waba enye into eziyela le nini nizathi masilele ekseni masivumbuka nje kunemali asazithatha mama makathi iBhayibheli athi uyafunda 200 hawu bentina 200 mara benikana mali iphumaphi so bekeza kahle like bukungumoya ozakanhle so ixesha laya ngoku sekefuna usibetha you know uzothi unilele ndithi bese silale ekamereni eyi-1 sonke sipitetsana ebhedini bendithi asiboneni plan mhlawumbe sakukanani andazi asiboneni plan uthulele ngale kamereni eyeva ukuthi amani kunomuntu apha and utontisa ingubo ngova ingubo uthi nawe uthi naye uthi uyeva ukuthi nansi into iyadonsa so there was a time ndiphaphama umntanami bekalele beke like wabona mawulele beke semoyeni half nje mandiphaphama ndithi umntanami usemoyeni njo anikathandazi ndathandazi dala ndithiwe likhofo like yabo nje like bosekwenzakala imilingo you know ndaqema ndithi mna ndisayikhula kamora ethi mawuhleli nje ubona ikhethini ndithi ndiyaphupha watu ndithatha umntana bese sihlale ekamereni eyi-1 sipitetsane ebhedini sonke ndithi sizabona implan bathu asipitetsaneni mna ndisulala kula kamore leya andiyi beke seza ngomoya omdaka straight so sistory sami eso mafoto into yanini le nto the last time 2020 2021 2022 2024 stop because now sizayenzani because siqale ukumuva 2025 saza ngapha simuve last year 2025 last year ndithi saza ngapha eTsirela so 2024 nje since kuthi bese silale la kamore besiya kuye emini eyami ebusuku siyapitetsana ngapha silala kule bed eyi-1 because there's no way umama naye uyasaba nami ndiyasaba so sithi hayi so kule sihlala kuyo ngoku ile west ke le ndlu eyibuka life le west ke west when the one that you're living in now le west ke nihleli odrop it vum izivule izivale so andithi khabo mama bukuhlala u-anti wakhe bokumZCC uyayibona and we all know ama-ZCC uyayibona andithi kuna aba ba-right abanamba kapapa naba abahamba site labo so nami ndicinga naye bekewela ngapha ndithi le yona ipuka life
Yabona? Ndavuka amazipho kanje. Kunokuthi mna ndenzani? Ndithi yazi khawuthi ke ndifuke man apha. Andisingene epostoli. Ndithi ke khawuthi ke ndifuke le ndlu le ayina. Ndifuka thatha ikiwe lekhofu futhu phezu kwendlu futhu. Ngene endlini layita ikerese ndiyathandaza. Ndiyeke ilayitile apho. Lala nomthandazo. Phupho animazi utata lo ngubani. Athi kumunana uClever wena. Mare phuphweni. Unana uClever wena, unana umang wena, utlo yetsa ntwe. Mna ngathi ndibhizi ndiyamlandelela. Ndiyathandaza ukuthi in the name of Jesus. Fire. Yabona kwawulandelela umuntu lokuthandaza. Mara nawe nkosana yo. Ndiyamlandelela ndiyathandaza. Athi utlo yetsa ntwe, utlo yetsa nix. Ngathi ndambuza ukuthi ulimang wena, umang wena. Athi nakithabo. Ekuseni mandivuka ndinele minqwapo yala mazipho. Akathabo. Andiyazi nguThabo komfo. NguThabo mara. Kuba uthena eKithabo. So nasenthe nje. Sawuhlana ezozibhuku sawuthini. Mara umntanami stress sami ngumntana. Mina isibhuku sasimamelela. Umntanami cha. Yo, ndive bathi vimbela iyathusa Toni. Ndilanda sauce 4. Before umntanami ndimenzani? Ngivimbela. Ndimnyiperetsa. Ndithi bathi balise muliko ndimyenzani? Not wetsa sifapano before silala. Timthi naphambi kwezinyawo. Nami ndithi ngaziko mleto. Mara still. Ngesos 4 still kuyafana. Ayilaleki landlu, ayilaleki. Koko sizathini? Because masisuka apho sizoyaphi? Because laba bazali ndithi ba decide ukuthi bona ngeke basenzele ikhaya. That's yabona into bendihlala ndicela umntana kokuthi ndithi yabona ndathola ichance kapho ndapopa something into yokuqala indlu because now sihleli ikhabo mama. What if omnye plaza yazi family house omnye naye izabe sekule return soldier zimqakile le uzoyaphi ekhaya uyabona nomnye futhi ekhaya sonke ekhaya uyayibona ndithi nathi sibuyile ekhaya omnye naye uzoba le return soldier axakweze zakhe le ekhaya. So nje asas but ke is story sami sisibhuku. So you're currently living in that situation even now. From one ghost house to another ghost house. So the previous one upper Benkala Kona Notata, is there somebody occupying the house now? Kuna mtu itengile but akahlali. So now it's this one. Ilena futhi lesibhuku futhi. Ngutlas okanye apha kusungutlas. Utata masozi sayenza lonto. Usekelele ngoxolo ngoku. Andazi ulele andazi but isiyomlalisa. Sile we tried asazulele kapo. He's still there in the previous house. But ke simxelele ukuthi siyasuka ndithi yazi mele nimane nibika. Siyahamba apha siyalena uye nathi yebo ndime ubike. Meaning mele nimbize. Uyabika like kuthani ngesiZulu? Ukubika. Like njengoba ufumana umsebenzi ndithi bathi umele uyoxelela ubani ukuthi uyayibona noma uyaphuma endlini yazi sendishap mna ndiya kwami kayikai mawundifuna siyandifumana house number bani. So nimtshele kanjalo class? Simthelele mawusifuna uzasithola? Sambikela andithi uzathi angena ngo-8 asifumane singekho. Wouldn't that be a relief for you? Relief njani? Angithi ndizabe nifumana ipeace kaloku ba. Ayu tatam lo yena. Mele simxelele. Anilandele futhi. Afika yenze lento ejalo kuyenza. Angeke. So zayenza. Andicinga ulele ngoku since from 2024. Andicinga ulele ngoku. Ulele no ulele. Beyicinga. I didn't say anything. Hey, I mean, I didn't say anything. I'm just looking at you. Maulele shamtata ulele man. He sounds like a very interesting guy. You're very. There was this time bendenza history esikolweni. Ungixelela ukhenza ntoni? Ukhane bekantlela. Uthi kolani what Colonization.
uyentlela lento endlini andimthathe engqondo ithi mabasibuze esikolweni what is thatha utata mkhulu uthento andimthathela ngengqondweni uthi intoni lanto ukwacinga i-answer utry nokupicture umuntu ukuthi bekameje utheni uthi nix yaba ngoku starting from that day sedimthathela serious makaqala athethe history sendilapho sentwana mile sindimthathela ngokutu yena shem bekamntu asharp yazi besimthuma sonke endlini yazi nihleli etafuleni kuyatyiwa ndithi umamam class sihle kunikeza ifayituko nam nonhlanhla nam class asantele nam simthuma sonke endlini sonke siyamthuma sonke abekasharp bekathanda ukupheka thanda isowulu nje umuntu all right So he was a good father. kakhulu. So you strongly believe that he was used? I do because why mela sichinchele makafika on the other side. Beka sinakekele esaphili and then on the other side sekuyajika ngoku. I think isandla semfene isakantu. Upho mama ke ngoku? Ukhona. And you won't believe ukuthi manimili unifika apha. The way uyagrempa ndithi uzoba lesana lo. Uyagrempa. So Angithi manje uzokubona manje then akunandaba yo akunandaba why mele afuna usimosha singabantwana bomntana ke it's not making sense why afuna usimosha because you can be uthatha wakho umntana umthebule kuthajikele thina yayiva ibhadlanga ayibhadlanga so nanoma ekuzifamily what kuyimingcwabo family ini nathi siyaya fika pha yasijikela kasazi nathi siyamyeka and then makafika kwakhe uyasifonela so uyabona ukuthi kuyafana noma utata amechonile wathi inhloko nesichaka ziphelela la mandibuzisa bathi uthi ngamanye amazwi into besidibanisile ayisekho so sizwenzani nama ngeke ndiye pha phakathi ndabona ka you la mfene ngoku ndaye iyandigqiba ngoku iyandifinish like it's not nice ne it's not nice mara ke it is what it is. Reality sizathini ayikho into sayithetha. So okay, Mamfoto, what's your future prospects? Where to from here? How do you see yourself coming out of this situation? Be it the ghost house, what is your plan? What's the family's plan? For now, we don't have anything planned. Like we really don't. Ayikho. Like we don't have anything. Esingathi sizibambezela ngayo siyayiplana. Ayikho. Nam emsebenzini andiholi kangakho. Sibaninzi ke apho sana. Uyayibona? Yeah, so akunakuthi lena yokuthi sisurvive isinakekele. Hayi yokuthi uthenga indlu yokwenzani hayi. But for now sawumamelela, you know. I believe yonke into has an end. Into engapheli iyahlola. So I believe yonke into in the end. Nezo zibuku ezo zozikathixo. Manisithi andithi yonke into ingeyakho. Dila nazo ke nezo zibuku. So you believe the end will come of this situation? Yeah, I believe, Shem. Okay, I cool. do. I really do. Yeah. I do. Strong. Because siyathanda Shem and Funklock, especially mna. I do pray. I pray a lot. Futhi ngoku andisavali namehlo sendithandaza ndizijonge esipilini. Ndithi Father, you know, Mus. Kuthi I'm your daughter. Do something. Ndizijonge esipilini. Andithi bathi mama uthetha naye njengomntu. That's true. Exactly, and you should be specific ukuthi ufunani. Masiloko sithi ukuthi sicela abantu umane usivulela indlela noma uzise something permanent into ebambekayo nathi sikwazi ubana nelikhaya, you know. Umxolela mama. Ugokwam? Yeah. Nani kuseyakeza. Ugokwam at the end of the day. Umxolela Mamfoto. Ndimxolela. Cool. Ugokwam loya. That's more I like it. That's more I like it. That's more I like it. That's more I like it.
then there is hope for us. Yeah. In fact, we all have to forgive her. So you're going to need to preach that verse, Ekai. Yeah, forgive. Yes, it starts there. Yeah. Mama and your sister. You preach that verse, you live that verse, you see the manifestation of the verse. So, because I can tell you now, the most difficult thing to do is to say something, but I can't do it. Yeah. And then, but yet I expect the results of what I'm doing. Exactly. So the sacrifice will then do what you say, so that you'll see the results of what you're doing and what you say. Because the frustration will then be, I do so many things, I say so many things, but I don't see the results of what I'm doing. And then you end up giving up and saying, inanseka isebenzi, inanseka isebenzi. You know, as you said, when I say something, yazi sengimele nje ukuthi ngipompe. Ish. You know, Yazi lento maqedwe isho ivele yangithinta same time ukuthi yazisika sengimele ukuthi mfethu mangapopa. Ipop ikhona ke sithando sami. Nanoma ithatha ixesha abona hence abantu babathemtheka into ezisaphezini. Umuntu ubona sowuzigibisele phasi sowidli. Because you feel like, hoy, easy cash mos nanso, you know. But maungumuntu oyazi ukuthi wena you stand firm in what you believe, then it won't be easy. Awuzuba buthakathaka. Mumford, all the best. Thank you, Tata. All the best, all the best. We're hoping to see you very soon, where things are looking much brighter than what they are looking at now. And yeah, we're hoping for maybe another transition to a new house. Yeah, I receive. But please do come back. This is your home. We truly welcome you, and we want you to come back with a positive story, because so many people are going through what we're going through. So some others don't know what to do. And they'll be watching your story to hear about so yeah. Be a living testimony on that note. Yeah. All right. Bafethu lapha emakhaya siyabonga. Ufikile umafoto, uyibekile udaba lakhe. Yeah. So sithi no, we know we go through all these things emakhaya. So at the end of the day, sonke sifuna a solution to our problems. So let each one teach one, Bafethu. As you know, this is because sihlala siyi-teacher. Let each one teach one. Let us become a solution to all our problems, not just to make inkinga zethu and leave them hanging. So Bafethu siyaqala tswe. If you might have been through the same situation yakamamfoto and you came out victorious and you came out strong, please share. Please share. How do we get help? How do we overcome this situation? Bafethu, on that note, would like to say, please don't forget to like, subscribe, hit the notification button. Let us know what we think. Umafoto ufile sangena sabangena sathathakula saberepola. Yeah, let us know what we think. Yeah, siyabonga Bafethu. Thank you, siyabonga. Umafoto, inkosi for kufika. Thank you, Tata. Yeah, welcome Siswani. Thank you. Inkosi. Ayoba. Shosho.